www.viti.org.nj/HIVAIDS ena mona livaliva. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ni sa gole sara na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Na talanoa sa na veiwali na veisau mai kei na veidredrevaki, nomuni tukadre veiqaravi Samu Digitaki. Au toka na nodaru veidredrevaki ena bogi nikua. Bogi toka ni Vukelulu vei keda ena veivanua cava ga vakarorogo toka mai kina. Se ni sarasara tu mai kina ena bogi vinaka edaidai. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena iyau ko lavarautaki ni Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years, na talanoa sa na veiwali, na veisau mai kei na veidredrevaki. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ka ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua, ena veivanua kece sara ni dau vata voli mai kina. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara na dau bogi vinaka nikua. So na vanua na gauna qo ka e rara se qai mataka lailai tiko, ni cici kina gauna, e. Ena veivanua ni vakarorogo tu mai kina se ni sarasara tu mai kina. Ena yasa ni vuravura cava ga au ni dadavo se ni dadabe toka kina. Ena bogi vinaka nikua, e gauna qoka ena vanua lomani qo ko Viti. E bogi toka na gauna qoka, vo toka vei kedaru qoka 20 na miniti me laki 10 na kaloko. Ia na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada, au ni vakarorogo tu mai, sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM ena iyau ko lavarautaki na Botiboti kei Punjas. Vei Viliame Ratu mai Yale, bula vinaka. Qo ga e dua na program ni nodaru veidredrevaki tu ga kina ena vuku ni veitokoni vinaka ni Punjas, marautaki tu ni ka90 ni yabaki ni nodratou veiqaravi ena noda vanua, e. Vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada au ni dau vata voli mai vanua tani. Taviduidui cava so ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua. Ena veitabana noda matanitu, vei kemuni kece na yadra bogi tu ena vuku ni qaravi itavi ena veikabani. Vata tale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai vale. Taviduidui ga ni qarava tiko mai vale, so beka ra so se yaqona tiko ena bogi vinaka nikua. Vei ira na luveda, vakabauta ni ra marautaka tiko na vuku ni kena sa mai otioti ni macawa ni vuli qo vei ira, ra vakanamata ena vuku ni dua na vakacagicagi lekaleka, vei ira tale ga na vakabauta ni na marautaka ira na marama tina na veicegu toka vakalailai, yadra vakamataka lailai, ena vuku ni kena dau vakarautaki ira na luveda ena gole i koronivuli. Vei kemuni kece tale ga na sema toka mai vale, vakayakavi toka beka se tavi o ni qarava, tavi cava ga o ni qarava tiko. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Iosefo Naibosa, drau bula vinaka mai tau mai Rockhampton ga qo mai Queensland. Sa dou bula vinaka. Le dua Rups, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vamuca tale vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni sema toka mai ena loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro Lomaiviti. Dou bula vinaka vei Nila, kei ratou kece sara na vuvale. Au bula tiko ni vei Le Dua Rups, vata tale kina vei Nani Se Bulewa, bula vinaka, kalougata tiko na veisemati, vata tale kina vei Peter Dovibua, bula re Ciku. Emi Sauleca, bula vinaka marama tau. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Steven Shalot. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema, Naulai, Sereka Tara, me qai vata ga vei keitou na Bale na Vico Bar mai Basoga, sa dina vei Naulai. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Sera Naibosa, mai Vuda Bypass ga qo, vakarorogo toka mai kina, sarasara toka mai kina ena gauna sara ga qoka. Vakanuinui vinaka tale vei Sera Naibosa kei ratou kece sara na nomu mata ilawalawa, e. Vei Josefa KB, bula vinaka. Megi Tuivotua Vukivuki, ni bula vinaka. Ena vanua cava ga o sarasara toka mai kina, vei kemuni kece sara na sema toka mai na vanua ni soso yaqona. Vei Ba Meti, kerekere, taki mada, veitaravi mada na yaqona vei iratou na varaviravi toka qo, so ra baci taba talevoni tiko, e. Ena bogi vinaka nidai, kidavaki kemuni kece tale tiko ga na wekada au ni soso yaqona toka ena vanua o cakacaka toka kina. Qoka na italanoa ena bogi vinaka nikua. Na italanoa sara me baleta ratou lewe tolu. Ratou lewe tolu qoka, ratou sereki tiko na vuli. Sereki sara tiko ga na vuli, ratou mani namaka me dua na kena yakavi, ratou gade sara tiko na ratou. Ratou a qito tata, ratou a qito tiko ga na kena yakavi, qito, qito, qito ga, oti ga. Sa mai nanuma sara ratou me ratou lai sisili na kena yakavi. Oti ga na qito ya. Qo ratou qito tu ga ko na qito pani, ko dau caka tu na koro. Ratou qito kina ratou na lewe tolu qo. Qo ratou na cauravou ni Noco, mai Rewa. Ratou qito kina ratou na lewe tolu qo. Sa kaukaua na nodratou qito. Kaukaua na nodratou qito, sa vaka sara qo dua vei iratou. O dua vei iratou na cauravou qo, a cena cauravou qo Rusi, a kaya sara Rusi. Ei, tou lako mada tou lai sisili wai. Na gauna ratou sa taubale tiko kina i wai, na ratou na lewe tolu qo. Kila ga ni dau taubale tu vaka, era na kila vinaka ra luveda ni gauna era na taubale tu kina vaka na qai vata tu ga na talanoa, na talanoa. E na sega vakadua ni dau cegu, e na sa isaluwaki tu na nodra bula. Taubale toka ratou na lewe tolu qo, lako tu ga na talanoa, ratou taubale tiko ya. Sa ratou gole sara ni wai. Kaya sara dua vei iratou, a cena ni cauravou ya o Save, kaya sara o Save, okay. Tou dadabe toka mada, tou malumu vale na yago. Tou qai sisili tu. O ratou mai dadabe toka, o ratou tara toka na va toka na ka ra toka e sa ratou na kau, o ratou viviri toka ni wai. Va toka ratou viviri, sa sega beka na ka talanoataki, sa ia sara mai dua vei ratou, bou! O noqu ta, koya na tamata dau siwa o noqu ta. A va sara qo na rua. Oi, e dau siwa tu vacava? Boy, sega, koya ni, ko ga. Koya ni lako ga ni vaqo. Ni se bera ni se biu mada ga ni nona wa ni siwa, sa ra cabe cake tale mai na ika. A va tale qo na lewe rua. Pou! Sa dina. A ia, o sara ga o nomu tata. Rogoca o kena karua na ni nona ta ni lako ga ni se bera ni biu na wa ni siwa, sa cabe cake tale mai na ika. A kila ko sa dua tani ko qo. Sa mai nanuma tale ko e kena karua me na siviti nona ta tale. Ai tale ko, io, oi qori nomu ta. Io, noqu ta sega. Ko e lako yani duri. Vakalukalu tu ga, vakalukalu tu ga, kita cala ga. Sa tu tale tu na ika loma ni basikete. A rogoca rua na rua na lewe rua na talanoa sa lako. Sa vaqo kena katolu. Sa. Ko qo nona ta e lako ga ni vakalukalu ga, kita cala tale na ika sa tu loma ni basikete. A sini bera sara na kena katolu. Kena katolu na gauna qai veitukuni nona ta yani kina ko qai vinaka toka me siviti rau rua na cauravou ya. Qai sini kaya bera ga na kena katolu. Oi! E qori o kemudrau. O noqu ta sega. Ko se moce tu ga vaqo na bogi. Sa ratou lai tukituki tale na ika na mata ni nona katuba. Qori sa sega tale ni qai mai ika qori. Qori beka sa duna. Noqu ta se davo tu ga vaqo na bogi. Sa ratou lai tukituki tale na ika i katuba. Me qai yaco sara i vei na veisisivi qo. De qai qai nomudou ta beka ika tu mai liu, e? Ia, na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years, na talanoa sa na veiwali na veisamei kei na veidredrevaki. A rogoca o koya e matai kei na karua, sa rogoca o koya kei na katolu. O rau na nodrau tataro na rau qo, rau duri ga ni lako mai na ika ko qo, e duri ga ni tu tale ni basikete na ika. Ai sini kaya bera ga o koya, io, noqu tata se moce tu ga na bogi. Sa ratou lai tukituki tale na ika. Sa dina. Na vakalevu sara na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vanua cava ga o ni sema voli mai kina. Na bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka ni Vili Vekona, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka. Ena Botiboti kei Punjas celebrating 90 years, na talanoa sa na veiwali na veisamei kei na veidredrevaki. Nomuni tukada na veiqaravi sa mudigitaki. Namaka tale mai na Botiboti ena bogi tale ni Vakaraubuka. Maroroi tu na bula. Veilomani tu vakalevu.